Donc, haray ɓe innima Marama Kankalabe, mi nana ɓe inna Marama Kankalabe, Kankalabe, Marama Kankalabe, oya journaliste jo. Ko on innitiraɗa? Tokoran, ko tokoran non. Ko on innitiraɗa tigi ri? Ko tokoran hay ɓe nodduno lan ɗo ɗe balɗe. Ko honno waɗu ɗon? Wonaa men famille dey, kono ko weldiiɓe baaben an. Tawi baaben an tan ko avion yahayno Kundara. Hari on tan ɗon o journaliste jo wonnooɗo no ton no inneteno Mamadi Keita. Ɓen non e tokoran no naɓuduno moƴƴa. Donc, à travers ça, kamɓe e baaben an ɓe heɓi relation moƴƴa, relation moƴƴuɗo. Ko ɗum ɗon waɗi haa si ɓe innitiri lan ɓe. Ɓe innitiri mo Kundara Kankalabe. Ii, ɓe innitiri lan ɓen ɗon innde nden jatti jeyal ngal. No e woɓɓe mi innitira ɓen Kundara fewndo ɗo. Ɓe fof ko innde an nden ɓe nodditirte. Kono le ko ton ɓe woni. Mi siivi Hajja Mariam Kankalabe ɗe balɗe, woɗɗo no waɗi no lanndooɓe, lanndiiɓe fii Mariam Kankalabe ɗo. Naam. Haa ɓe inni seedee ko tokora an non, hay kaydiiji jibinannde makko, si miɗo faalaa, mi hollay on. Non woni. E fotooji yan ko mi woni boobo, ɓe wi e fotooji ka o woni boobo, fof miɗo jogii, ko tokora an non. Naam. So on nanii o wi'aama ɗum, ko min o innitiraa. D'accord, Mariam Kankalabe, e haray, e musique e comédie, ko honto ɓurɗaa heɓude nafa? Ɓay ko caangol gootol, kono ngol ili ɗiɗi. Grand. Mi, ko musique o kori lan mbuuɗi. Fewndo ɗo ko musique on won lan okkorde mbuuɗi, ɓay ko ɗum woni, mi woni gollude fewndo ɗo. Naam. Kono hannde kala ka mi yehi, tawi hari mi yehiino dey, tawi comédie on naɓiino lan. Parce que min, e fewndo mi waɗayno comédie, hari miɗo heɓude ɗon kadi mbuuɗi. Ko mi yehi Sénégal, première fois yahugol Dakar, ko comédie naɓi lan ton. Musique on non nattitii lan. Naam. E ko mi yehi Guinée Bissau, comédie hari naɓiino lan ton. Freetown la même chose. Hannde Gambie la même chose. Conakry, la Guinée ɗo kadi men. Hannde ko ɓay tun kala ko fewndi, on tan ɗon ko ɗum ɗon. Jokkete. Kono wallahi, comédie kadi okkorino lan mbuuɗi. Ko ɗin mbuuɗi comédie walli lan mi hewti ka musique yo ɓeya. Voilà. Nanike, faamike. Nanike, faamike. Parce que ko ɗin mbuuɗi comédie mon no gollirde single ji an arani ɗin. D'accord. Ko non. Mariam Kankalabe, e haa hinka lanndal men ɗon fewndo ɗo nii nii, Alla udditaniima opportunité waɗugol film, hara film on ko international. Parce que fewndo tournaynoɗaa hari ko national, ɗum ko pese. Mais fewndo ka wonɗaa ɗo nii hannde hiɗa waawi waɗde e film, hara ko film professionnel, film international. Donc, scène ji international. Scène ji international, ɗin projecta film. Hay si tawi a lanndaaki ɗum, mi yahay few. Voilà. Jooni non ɗo, e hiɗa miiji continude ɗum ɗon naɓida e musique on, parce que si o tigi feƴƴi ka national, ko waru ka international. Jooni non clip ji ma go'o ɗi wonɗaa waɗde, sago ma hina national ɗi haaɗata. Ko ɗi yaw international. Jooni non ka ɗin clip ji ɗo yeeɗo hiɗa miiji waɗde film, hara ko film kadi siiveteeɗo international. Miɗo faalaa ɗum haa ko moyen mum woni mi alaa. Gasi. Kono sinaa ɗum. D'accord. Rêve an on. Nani. Gasi. Jooni, Kankalabe, ko waɗayno affaire comédie on, waɗa film, o naati affaire musique on. Ko honɗum e waɗi haa naatuɗaa e affaire musique on? Anndi musique on harno kan, ha musique on harno welayno lan ɗon. Anndi mi haalanii on ko mi woni ka Fulawa. Hari on tan naa fii pese mi miijotonoo fii. Hari ko fii musique. Jooni non tawi mi ari mi anndaa no mi gerda mi naata ka musique. Kono e nder ɗum ɗon, anndi ari film peseeji ɗin fuɗɗaama waɗeede, yimɓe ɓen fuɗɗike intéressaade ndaara. Donc ko ɗum ɗon mi atti heɓude sabu e mum. Mi jokkiri ɗon hannde kadi. Merci. Jooni tawna a ukkindira fof quoi. Min ɓay mi anndi. Voilà, c'est bien. Jooni non, e no woniri ni fewndo saa'i ɗo ni kadi, e innde ma no wooleede partout, nokkel ɗin fof fayda, ko daaraw surtout e réseaux sociaux. E ɗum no welde ma, kana ma welde? No welde lan. No welde lan. Parce que si goɗɗo goɗɗi goo ka fop. Fop no welde lan. Merci. Fow no welde lan. Parce que goɗɗo wowleede, goɗɗo yo wowle ko boni, yo wowle ko moƴƴi. Yo fii ma wowle tun. Yo fii ma wowle. Ɓe wi'i, ko ɗum ɓe wi'i, wo tagaaɗo. No wawɗaa wo no wawɗaa. Fop haalataama moƴƴere. Fop haalataama ko boni. Il faut que ukkondira si fii ma ɓanto. Si ukkondiri si fii ma ɓanto. Ene na fow no wowleede. No wowleede. Min yo ɓe wowlu tun. Gasi, e seede ko Mariam Kankala ɓe wi'i ɗo kon. Goɗɗo accuno ñande goo haa e lanɗo jooɗii, tawi ko kanko ɓuri tampude e nokkuure nden. Ɓay o anndi lanɗo yahay e nokkuure ka o jeyaa ɗon, o adintini ka ɗo yo lanɗo yahu. O ari o yiidi e lanɗo on, o inni lanɗo on, miɗo faalaa ko waɗantaa mi. Naa mbuuɗi okkortaa mi. Naa conci. Naa gardi jonnataa lan. Naa fus. Ko yaa accu haa mooɓondiree noddaa mi, soondoɗaa mi. Naam. Lanɗo on inni ɗum ɗon tun. O wi'i, "Hii, wo e honɗum kadi?" O inni, "Ɗum ɗon yonanii lan ngurndan an ɗan." Ouais. Lanɗo on acci haa fof tumbondiri. Inni kaariijo. Naam. Ɓe inni himo ɗoo. O inni accitanee mo laawol o ara ɗoo. Ɓe acciti laawol o ari, o ɓanni hoore makko nden, o ŋuni ka noppi makko. Lanni. O potti. Fow inni hannde kadi faalaaɗo huuwondirde e oo lanɗo ɗoo wo, maa yiida e kaari. Parce que o yeetike mo fii nanngeteeɓe ɓen ɗoo. Haray woɓɓe nanngete, kono ko o wonta sabu. Voilà. Si en naɓanii o, en yeenii mo, billaahi en daɗay. Non woni. O woni jon mbuuɗi, tawi naa lanɗo on jonni mo. O woni jon teddungal, tawi naa lanɗo on jonni mo. Ko ƴoyre makko. Ouais. Haray ko goonga Mariyam Kanka Labe. Ouais. Neɗɗo fow, neɗɗo so woni jeyaaɗo kafaaɗo, yimɓe fow wowla innde makko. Gasi. E ki an innde nde heɓuɗaa o yo nde wowle tun. Voilà, gasi. Haray miɗo yiiri Mariyam Kanka Labe ɗee balɗe ɗoo goɗɗum. Miɗo faalaa arande ɗum ɗon. Gasi ɗoo e arande ɗum ɗon. Naam. E miɗo anndi ko faalɗaa arande koye mum. Gasi. Ko arta e mum ko miɗo mari ɗo histoire mum seeɗa. Naam. Artu na waw ko e mum. Naam. Anndi se arti en waɗi kunɗo jo en gayni, arta non e ɗon. D'accord. Tawta ko huunde wootere. Naam. Ko goɗɗo wonnoo. Naam. E ƴiƴam makko ɗan, himo arkisa kono ƴiƴam na wela. Hulɓe. Arkisa on no woodi kono ƴiƴam alaa, wela. Wela. Ko yehi wo o heɓata ko innde moƴƴere maa goɗɗum. Wonde no seedee ka o yehi haray sonkaama. Himo ñakkini, himo ñakkini. O yimɓe e Sierra Leone. Naam. O woni ɗon gardien jo. Himo ayna ɗon e nokkuure. E nder ko aynta ɗon gon, gasooɓe jaaman e kaŋŋe yaha e gasoya, ɓe ara takko ɗon. Ñande goo non ɓe gasoyi non, ɓay ɓe gasoyi, ɓe ari, ɓe hokki hawrukoy. Koy hawrukoy ɗon ɓe inni jooni, ɓay janngo yeytay, hiɗen hoolii moodi kaari. O ɗaa o gardata, halfinen mo koy ɗoo. Halfinen mo koy ɗoo, yahen, sen heɓoyi aren watten ɓeyditen e ɗum ɗoo. Ɓay ɗum ɗoo yonataa ko senden. Ɓe ari ɓe halfini mo. O jaɓi kanko kadi o mari haa moƴƴi. Ko o mari ɗon, ɓeya aroyi lannditagol fii mum, o yaltini, o jonni ɓe. Ko yaltini o jonni ɓe ɗon, o wonoyi gokkun, telen kiikiiɗe on kun niɓɓiti seeɗa, o yi'i telen ɗon no jalba. O sikki ko torche. O ari o hoosi. No hoosita non no jalba. Tawi ko jaamange ɗiɗi moolanaaɗe waalii ɗon, no irii ɗon. Kono iraaki moƴƴa no yalti gokkun no jalbiti. O hokki ɗe, o miiji ko honno watta ɗe jaamange. O anndaa fii mum. O yiidi e patron ɓe ɓeeɗaa ɓe. O addi wootere, o mari ndeya. O inni, "Miɗo mari ɗoo, miɗo hokki ɗoo jaamanre. Miɗo hokki ɗoo de goɗɗum, jalbay ɗum. Mi anndaa ko honɗum ni. Miɗo faala on sifano nan ko honɗum woni ɗum." O naɓi, ɓe vérifié, ɓe daari, ɓe tawi ko jaaman. Ɓen kadi suuɗaani mo, ɓe inni ko jaaman. Ɓe inni, "Ndee ɗoo non, ha, ndee ɗoo naa nii soodirtee." Ɓe yiidi e patronji ɗin. Ɓe yiidi e patronɓe maɓɓe ɓen kamɓe kadi. Ɓen ƴetti oto taw, jonni ɓe. Ɓe ƴetti mbuuɗi ɗin, ɓe sendi, ɓe ƴetti mbuuɗi coggu kaŋŋe jaaman on, ɓe jonni ɓe. Ɓeya wi'i, "Jooni non, si a ƴetti oto, a yaadi e mum, ɓe yiidi ma e oto, hari a mara oto, ɓe jiɓoto ko honɗum waɗi. Accu menen men ƴetta oto. Senden mbuuɗi ɗin kadi." O inni awa. Ɓe ƴetti oto on, ɓe sendi mbuuɗi ɗin, o hendi ko hendotoo kon, ɓe kadi hendi ko hendotoo kon. O mari ndeya ton, o halfini nde yummiraaɓe goo, kono ɓen o haalnaaɓe ko kañ jaaman o ɓe mari haa moƴƴi. O immi o ƴetti gaalsiiji makko ɗin, o arti Lagine. O arti Lagine, o yaha ko soiréeji, o yaha e liyeeji, o haɓɓiti o jokka jiwɓe ɓen, Kala ji'o mo njaati inna, moodi fii Alla. Min mi haaju an alaa e maa. Himo mari kaalisi yo. Kono ƴiƴan na welaaɓe alaa koyindirde mo quoi. A neeɓoyi aventure on Sarlon. Mi yiɗaama. Woɓɓe no ton ɗayna mo. Inna jonna mo tel somme. Mi hewti kiikiiɗe. O jonna ɓe. Ɓe ɗayna mo, ɓe ɗon kayam. O immi, o jiɓi ko honno o jerata. O yehi o yiidi e karmokoojo. O haalani on ka makko, ɓen inni, "Moodi, wawno annduma ɗo. Ɓay na mi tampin karmokoyaagal an ngal. Ɗa anndi ƴiƴam maaɗa wela, mi waawataa gollande ma. Yaw. Min mara fof ko mi gollana ma fiyo yimɓe yiiɗe." O yehi nokku goo kadi, ɓen kadi wowliri non. O yehi o yiidi e ƴoƴuɗo. Karmokoojo kono ko ƴoƴuɗo. O wi'i mo, "Hee, mi waawataa ɗaɓɓande ma ɗoo lekki fus fii ɗum ɗoo." Fii yo rewɓe yiɗe. Kono non miɗo mari secret huunde wootere ko mi haalnay ma. Miɗo mari ko mi haalana ma, yaltu wowla. Tuuma ma mban, ma ko maayi mba. Ɲakkiniraa hoore ma ɗum. Ɲakkiniraa hoore ma ɗum ɗon. O inni, "Min mi adoto mi wowla." On haali ɗum ɗon. On ati wowliri non, ɗum wowla, wowla haa nangi saare nden fof. Jaa kaari ko mayraaɗo. Tawi non jiyo jooni mo yiide e mum wo, o yewtidi e makko, on inna, "A jonnan, jonnan tel somme, mi hewti kiikiiɗe." O jonna on tigi. On tigi inna, "A moodi ɓay ko mayraaɗo, mi yahay, an fof so duncantaa." Yo mi yahu. O yehi. O yehi o yiidi e makko haa o gayni. Ɓay o arti, o inni gore makko ɓe, "Hey, ko non? O kaari mayraaka nani?" Ya inni, "He?" O wayi. Gore makko ɓe, "Wo ko honno an anndirɗaa ɗum?" Wo, "Yee, wo mi nanu no woole kadi. Wo o mayraaka." Ɓe inni, "O woya haala ko honno anndirɗaa ɗum?" O inni, "O, jooni non, rewɓe ɓen fof mo fee no faalaa essayde si ko goonga." Faalaaɗo wo, faalaaɗo wo no faalaa annde jooni ko goonga si ko mayraaɗo. Ah, yahay ndaara. Jooni ko woɓɓe maɓɓe yiidude makko o fiiloto mo inna mi hewti ko ma kikiiɗe. Alaa no ɗulle anndora. Sinaa a yahu. Sinaa a yahu ndaaruɗaa. Yawɗo wo ari inna hee, ɗon manna. Ka inna naa goonga. Kono non ɓe seyri haa ngo tawi ɓiɓɓe makko, ɗaɓɓaynoo ɓen. Ɓiɓɓe makko ɓen ɗuuɗi e heɗo ngon. Voilà. A nani? Tawi jooni o yiɗaama. Yiɗo mo wonno faalaa yaade ko makko. Oui. O tawi ɗon yo eggu. O welditi Sierra Leone. O yehi on tumaati, o yaani kaŋŋeere makko heddi ndenen. O yeeyti, o ari, o darni, o golli haa moƴƴi, o ɗaɓɓi ɓeyngu. A anndi ɓe ɲakkinirii mo huunde, nde nafii mo. Kono nde nafii mo. Oui.